Nos, pa mi kuminsá, e no ta nifiká ku e edat di penshun a kambia. E edat di penshun a keda 65, pero únikamente nos ta bin ku un areglo spesial pa nos trahadónan. E ta algu tambe usual na otro paisnan ku ta bin ku un areglo asina pa e trahadónan ku ta mas grandi, pa duna e posibilidat di tòg pa paga ku penshun. Loke bo ta bai mira, nos a analisá e parti finansiero ku ta di cover dor di kaha di gobièrnu mes tambe. Ku tempu, bèrdat, bo lo bai tin ménos trahadó, pero tambe por ta e tipo di trabou ku lo bai wòrdu hasi tambe lo bai kambia. Por ta antes bo ta mester di un hende, por ta dos MBO pa un trabou, awor aki por ta mester di un HBO pa e trabou ei. Dus e ta nifiká ku por ta di ménos trahadó, pero mas bo ta bai eksigí mas e trahadó nobo, ku ta pone ku bo lo tin ku paga mas tambe. Dus esei ta lokual ku nos a analisá. Tambe nos a buska den nos mes presupuesto i ku e posibilidat ku tin ta ku bèrdat bo ta bai haña e nan ta baha, pero esei ta pone ku vakaturanan lo habri tambe, ku ta duna espasio trobe pa buska hende nobo. Nos ta verwacht ku ongeveer 70% di e kuponan ku ta bai habri, ta bai wòrdu yená atrobe, dor ku nos ta bezig tambe ku un programa di digitalisashon. Dus hopi kos ku mester a wòrdu ingeklopt, etc. Antes, awor aki ta pasa dor di prosesonan digitalisá. Dus ora bo prosesonan kambia, hopi bia tambe bo mester di menos hende. Dus e kalkulashon ku nos a hasi ta ku ongeveer 70% ta di e kuponan ta bai wòrdu yená.